Hi, I'm Ember. Welcome back to the channel. Today I am watching episode... Maths is hard. It's not, it's just remembering what week we're on and how many episodes we've seen. Episode 5 of Our Sky, or the first episode of the Eclipse portion. It came out a couple hours ago. I finished work. I've not recorded anything in a little bit, in several days. I've been in a bit of a slump, so well, this is the first thing to get back into it, I guess, and that's what we're gonna do. What I'm manifesting for this episode is that I don't cry when I see Khan. That's all I care about. Just help me get through this episode without crying just because Khan is on the screen, okay? If we could do that, I'll be happy. So that's what we're gonna do. We're gonna go into it. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงาน Ooh. วิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ I think we're เป็น good. เรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น I'm actually wearing the appropriate necklace. I've been wearing this for so many series now, but this is actually an appropriate time to wear it. วุ่นวายทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเธอสองคนพักการเรียนอย่างน้อย1 เทอมหรือให้พ้นสภาพการเป็นนักเรียนสุภโลค่ะไว้เจอกันนะเพื่อนพวกมึงแห่กันมาทำไมเนี่ยหนังกูเสร็จแล้วอะกูโคตรชอบเลยนะเว้ยท้องฟ้าเวลาที่ไม่มีอะไรมาบังแบบเนี้ยแต่กูชอบเวลาที่มีมึงอยู่ข้างๆกูมากกว่านะเอียก Not watched this series since October, but I have seen bits and pieces of it in certain places on Twitter and while I've been like writing stuff. I miss them already. They've only been gone a couple weeks. Oh, vice versa's next week. Oh god. I've not emotionally prepared myself for that. And then it gets a little bit easier with my school president and a Bosnia babe. Then it gets a lot easier with Bad Buddy. I'm not as worried about being emotional with them. And then we have the final boss. Oh man. It's definitely the first 4 weeks, or the first 4 pairs and the last pair that is going to be like the hardest for me to say goodbye to. I feel like I'm doing okay though. I've only sobbed every week. Pretty. Howdy. That doesn't count as a helmet, by the way. You guys should be wearing the helmets. Why are you on different motorcycles? Okay, that's a bit close to the edge, I feel like, no? I think we're all still a bit traumatized. Don't want you anywhere near any cliff edges, thank you. I'm assuming what is filming this, no? We don't see no cameras, but I'm assuming. I still love the height difference. I need more height difference in my life.
Holy shit. Are they really filming this? No. Okay. He is dreaming it. Gonna say they're really going for it for a film for what, no? Hello, Tattoo. มึงอะเล็กครับไอตัวใหญ่ไงอะดูหนังที่วัดลิสต์ไว้ให้อีกแล้วเหรอคราวนี้ฝันว่าเป็นอะไรอะคาวบอยโบกแบ็คมอลเทนน่ะเหรอ Cute. เชี่ยเท่ว่ะมันก็เท่แหละแต่ว่าตอนจบมันเศร้าไปหน่อยวะ Tell me about it. แต่ว่าเรื่องของเรามันจะไม่เป็น Traumatizing ending. ไปล้างหน้าล้างตาได้ละกูเตรียม Nice necklace. แต่วันนี้เวรมึงล้างจานนะมีอะไรกูแค่รู้สึกดีอะที่เห็นมึงตื่นเป็นคนแรก Cute. ถ้าคนอื่นมาเห็นนะก็คงจะตกใจแย่เลยว่ะมึงนอนยังไงให้น้ำลายไหลแบบนี้วะไปเช็ดด้วยอ่ะ Still cute. ไม่บอกไปเลยนะ They got their hoodies on and everything. แค่คิดว่าอีก2 สัปดาห์ผมจะได้ฉลองวันเกิดครั้งแรกกับไอแฟนผมก็มีความสุขมากๆแล้ว You don't hesitate to use the nickname anymore. มึงพระเอกเขาฝันอยากมีที่ดินเป็นของตัวเองใช่ป่ะแล้วเขาก็อยากอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่น่าเสียดายนะที่สุดท้ายมันก็ไม่สมหวังอ่ะ กูว่ามันอาจจะเป็นยุคสมัยนั้นด้วยแหละมันก็เลยยากแต่กูก็เห็นด้วยนะว่าการมีสถานที่มันสำคัญแต่กูว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่าก็คือพื้นที่มึง get feel แบบ place กับ space ป่ะ place คือสิ่งที่มึงสามารถครอบครองได้แต่ว่า space เนี่ยกูว่ามันเป็น feel แบบพื้นที่ที่มึงอยู่แล้วมึงสบายใจอ่ะ อ๋อเก็ตละ Pretty insightful. แล้วตอนนี้มึงมีสเปซนั้นยัง And they didn't have either in that movie. ตรงไหนวะ นู่นตรงโน้นด้วยแล้วก็ตรงนี้ Well, you're still shamelessly romantic. Some things never change. จริงๆอะตรงไหนก็ได้เว้ยที่มีมึงอยู่ตรงนั้นก็เป็นสเปซที่กูสบายใจหมดแหละ It's good to see him smiling though. My goodness, you didn't do enough of that before. อีก2 อาทิตย์มึงทำตัวให้ว่างแล้วใช่ปะ มีอะไรวะ ก็วัน อ๋อวันยื่นพอร์ตใช่ปะยื่นคะแนนเข้ามหาลัยอะ นั่นมันเดือนหน้า อ๋อเหรอวันอะไรวะวันพระจันทร์เต็มดวงวันพระใหญ่ทำบุญเหรอ You're making him grumpy. แค่วันธรรมดาวันหนึ่งอะเอาเป็นว่าทำตัวให้ว่างไว้แล้วกัน Ain't no way he forgot. ก็ไม่ได้เว้นกูล้าง There's จาน no way. หรือมึงอยากล้างเอง But I don't get his logic either. If you really think that he don't know, why wouldn't you just tell him? Be like, hey, it's my birthday, you dick. Why be like, yeah, it's just a typical day? No, it's not. Don't lie. ดื่มซะจะได้โตไว Damn, that sponsor turned up quick. That was almost never let me go speeds of sponsor. ค่อยสดชื่นขึ้นหน่อยมึง แล้ววันนี้มึงอยากไปไหนอะ ไอ้อายไหนเมื่อคืนเราคุยว่าจะไปถ่ายรูปตรงนู้นไง Are you losing your memory, sir? What's going on here? ก็กูคิดว่ามึงไม่ได้พูดจริงจังไงกูก็เลยไม่ได้คิดว่ามันเป็นแผนของเรา มึงหัดสนใจคนอื่นหน่อยดิวะ แล้วมึงจะแรงเพื่อ กูแค่จำไม่ได้นิดหน่อยเองเปล่าวะ ก็มันไม่ควรไง
มึงควรใส่ใจคนอื่นทุกเรื่องหรือเปล่าแบบมึงอะนะที่เที่ยวแคร์คนอื่นไปทั่วจนตัวเองลำบากเองอะไอ้อายมึงพูดจริงนะเว้ยอะมึงจะไปใส่ใจคนอื่นตลอดเวลาไม่ได้แล้วอีกอย่างอะการที่มึงใส่ใจคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้ร้องขออะมันเป็นการล้ำเส้นนะเว้ยแต่มึงควรใส่ใจคนอื่นเป็นบางเรื่องหรือเปล่าวะเช่นไรอะกูควรใส่ใจเรื่องก็อย่างวันอะไรอะ Tell him, fuck it. วันที่นัดกับไอ้วัดไงอ๋อ Why are you being so like reserved about it? กูจำได้ดิวะไอ้อานัดไก่วัดไว้แล้วจะลืมได้ไงอะไปถ่ายรูปกันมึงยืนตรงนั้นนะ Oh, he's really not happy. Yeah, cute. ถึงพวกเราจะสอบจบม .6 กันแล้ว ผมกลับรู้สึกเหมือนว่ายังมีอะไรหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้ อย่างน้อยก็เรื่องการเป็นแฟนกับมันละหนึ่ง Oh man, this is everything we wanted for Ak, no? Just actually getting to be himself and be happy. Hell yeah. เราจะคุยกันดีๆสักนาทีไม่ได้เลยวะ Now they have to be acting. I'm sure we'll get to that. This looks cute. Whatever's going on there looks really cute. Can we just appreciate the fucking color scheme for this? I know oranges and browns have always been like the Eclipse color theme, but this is so pretty. Oh my god. I love it. I honestly really like the window theme for the Our Skyy episodes, where they're all standing by the windows. I think that's so cool. Oh, that made me feel... You know, like when you're on a roller coaster, you feel all funny? That just made me feel all funny. Now you're wearing helmets because you're actually not dreaming. แต่ดีนะที่รู้ว่าเสียตั้งแต่ที่บ้านอ่ะแต่มาแบบนี้ก็ดีปะก็ดีนะไม่เสียรถติดอ่ะแต่ที่ดีเหมือนกันน่ะก็คือเมื่อกี้มึงกอดเอวกูซะแน่นเลยกูไม่ได้อยากกอดแต่กูกลัวตก Shamelessly flirting. กูใช้คันนี้เลยดีปะเวลาที่ต้องไปไหนมาไหนกับมึงได้ดิกูไม่ติดนะแต่ว่ารอบหน้าเนี่ยกูขอเป็นคนขี่แล้วมึงก็เป็นคนสอนได้ดิไม่ติดอยู่แล้ว Cute. Height difference. It's been a while since we've had a good... Hi, what? Height difference. โอ้โหมาถึงมึงก็เล่นกูเลยนะกูนึกว่ามึงเนี่ยเที่ยวด้วยกันบ่อยๆเนี่ยจะซึมซับความดีของไอ้ถั่วไว้บ้างเนี่ยฮะใครบอกอันนี้ถั่วหักที่ซึมซับกูไปอ่ะ กูก็เลือกอยู่นะไอ้วัดแต่ไม่ต้องห่วงนะอะไรที่ไม่ดีอ่ะกูไม่เอามาหรอกหรือว่านี่กูเองหยอกครับหยอกครับ Cute. เอาไอ้วัดแล้วคนอื่นนะกูยังไม่เห็นเลยว่ะน่าจะไม่มาไปกันก่อนไหมพวกมึงกูมาแล้วโอ้โชคดีว่ะมาช้าไปหน่อยมาครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆมันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลา Friendship Pentagon, back again. Well, I say Friendship Pentagon. Swap tour out for him. And then we've got a Friendship Pentagon. Why wouldn't you? พอดีวันก่อนกูแชทไก่อักอ่ะก็เลยรู้ว่าพวกมึงจะมาที่นี่มึงจะพาพวกกูมาดูอะไรนะไอ้วัดพวกมึง Cute. นี่คือเรื่องอินซีแดงพระเอกคือมิตรชัยบัญชาเป็นหนังไทยระดับตำนานเลยนะพวกมึง So is there actually any filming in this? Or is it all going to be Ak dreaming about things they've watched? ไอ้หอภาพยนตร์เนี่ยเขามีไว้ทำอะไรวะมันก็คล้ายๆกับหอสมุดพิพิธภัณฑ์หรือหอศิลป์ที่เอาไว้เก็บหนังอะมึง
แล้วก็เป็นที่จัดงานประกวดหนังสั้นที่มึงจะส่งเรื่องคาดเข้าประกวดด้วย Yeah. กูตื่นเต้นกว่าพวกมึง Proud of you. งั้นเดี๋ยวพวกเราเนี่ยเดินดูรอบๆมันก่อนนะ แล้วก็อีกชั่วโมงนึงเนี่ยมาเจอกันตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวกูต้องไปรอพี่หมอกแล้วโอเคป่ะ ได้ เดี๋ยวเจอกันนะชัวไอโมมึงเคยดูเรื่องนี้ปะ Yeah, he calls him Mo. That's so cute. กูจะเป็นสักครั้งหนึงในชีวิตมึง ไอ้ทิ้ง มึงสู้ไม่สมศักดิ์ศรีเลยนะ กูกลัวมึงเจ็บอ่ะ ผ่านแล้วไอ้ทิ้งมึงเอาจริงปะเนี่ย จริงดิ I've missed him so ลงไป much. จริงมึงเจ็บแน่ แล้วถ้ากูทำมึงล้มอ่ะ มึงไม่กลัวเจ็บหรอ ไม่อะรู้สึกดีที่กูได้ปกป้องมึงเนี่ยเกิดมาให้กู Holy mother of muscles. My god. I might die when OnlyFriends comes out. ไอ้ทำอะไรอ่ะ แกทำเลย พี่มาได้ยังไงครับเนี่ย มาเดินใส่วะอาจารย์ ผมมาถึงแล้วครับ ผมติดต่อพี่เขาแล้วครับ ดีจ้ะ มีอะไรก็ถามพี่เขาได้เลยนะ สายอินดี้เหมือนกัน น่าจะเข้าใจกัน ลิงก์หนังที่เราส่งให้พี่เขาอะรวมๆพี่เขาชอบนะ แต่เหมือนน่าจะต้องเพิ่มเติมอะไรบางอย่าง เขาเลยอยากเจอเราวันนี้ไง ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ ที่คอยช่วยเหลือผมทุกอย่างเลยอะ ยินดีจ้ะ จบม .6 ไปแล้ว ผมคงไม่ได้เจออาจารย์แล้วอะ โอ้โห พูดเหมือนเราอยู่ยุค Y2K ติดต่อกันยากอย่างนั้นแหละ ยุคนี้ติดต่อกันง่ายจะตาย ยังไงเดี๋ยวไว้วันประกวดหนังอาจารย์ไปเชียร์นะ ครับ มาให้ได้นะครับอาจารย์ จ้า จบม .6 แล้วอ่ะ Keeping it professional. Thank goodness. ลุยอะไรของมึงวะ ฮะ เอ้า ก็มึงกับอาจารย์สนิไง ไอเวน กูไม่ได้คิดอะไรกับอาจารย์ซะหน่อยเว้ย Oh, they're clarifying it, thank god. คิดได้เลยเว้ยเพราะว่าตอนเนี้ยกูจบม .6 อ่ะ นี่มึงยังไม่หยุดอีกไงนะโม และช่วงนี้เนี่ย มึงเล่นแอปหาคู่ใช่ป่ะ เดี๋ยวกูจะแช่งให้มึงอ่ะปัดขวานกตลอดเลย เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย มึงอย่ามาแช่งกูแบบนี้ เพราะปีนี้เนี่ยกูตั้ง New Year Resolution ว่ากูต้องหาแฟนให้ได้ มึงนี่แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวกูไปเยี่ยวก่อน Oh no. Don't do it. Don't do it. Please. Everyone just imagining themselves in movies. She looks so วัน pretty. หนึ่งฉันจะให้คนวาดภาพที่นี่ไว้ ทำไมเหรอครับ เพื่อเก็บเป็นความทรงจำถึงมิตรภาพแสนดีของเราไว้ข้างหลังภาพเมจานุพร ผมจะไม่มีวันนี้จะพลาดในวันนี้ I have such a crush on her. I have such a crush on her. อยาก
งจะรีบเดินไปไหนเนี่ยกูก็เดินของกูปกติป่ะมึงอะไรเดินช้าเอง มึงจะคุยกันดีๆสักนาทีได้ปะมึงจะประชดทำไมเนี่ย If my dude is genuinely forgotten, just tell him. I hate miscommunication. You guys should not even be having miscommunication. เหมือนกูกับมึงเลยอะตั้งแต่กลับมาจากแคมป์แม่งก็ตีกันไม่เลิก What is happening? I think you guys need to spend less time around these movies, no? มึงเป็นอะไรของมึงไอ้อินทรีทองกูไม่จำเป็นต้องตอบคำถามไอ้อินทรีแดง Yes, there is. Answer his question. มึงก็รู้ว่ากูแพ้สายตาวิ้งวิ้งของมึงแบบนั้นน่ะ มึงตั้งสติหน่อยดิวะ Cute. เดี๋ยวถ้ามึงยังไม่หยุดอีกอะกูจะไม่ทนแล้วนะ ถ้ามึงไม่ทนแล้วมันจะเป็นยังไงไอ้อินทรีทอง Stop imagining fighting him and just tell him what's going on. งั้นกูขอเสนอประเด็น กูว่าเราเล่าเรื่องของคนที่หมกมุ่นกับตัวเองจนไม่สนใจคนรอบข้างดีป่ะ Okay. Oh man. You know when you ask someone what's wrong and they're just like nothing, and then they just give you a hard time and they're just grumpy and you're like, why did you tell me there was nothing wrong if there's something wrong? That's what Ak is doing. แน่รีแพร์ผิวดูดีขึ้นใน 7 วัน พี่ว่ามันยังได้อีกว่ะ ยังไงล่ะครับพี่ หนึ่งเลยคือเนื้อมันยังสั้นไปอ่ะ แล้วพี่รู้สึกว่าสองคือมันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะ มันอาจจะเป็นประเด็นที่เป็นได้ทั้งเรื่องส่วนตัวก็ได้ หรือว่าเรื่องส่วนรวมก็ได้ อ๋องั้นเหรอครับพี่ จริงๆอ่ะ พี่ว่าหนังเราน่าสนใจมากเลยนะ คือถ้าเติมเข้าไปอีกนิดนึงอ่ะ คอนเซ็ปต์มันจะชัดขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยแบบว่าเพิ่มโอกาสในการที่จะเข้ารอบ It's good feedback. That's constructive criticism. That's very good. พี่ลองดู I like that people are like inspiring him พี่เขาบอกว่า and to do like what matters to him and stuff like that. เพิ่มประเด็นอะไรวะ It's nice. พี่เขาไม่ได้บอกเลยว่ะ แต่ว่ามันต้องเป็นประเด็นที่เป็นทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องส่วนรวมอะ โจทย์ยากอยู่นะ จริงยากยิ่งกว่าสอบจบม .6 วิชาจารย์บาลีอีก แล้วมึงจะถ่ายเพิ่มเมื่อไหร่ไว้วัด เอาเป็นหลังจากที่เรากลับมาจากแพรดีปะ โอ้โห เราไม่มีเวลาขนาดนั้นว่ะเพื่อน งั้นก็ช่างแม่งไป ส่งประกวดไปแบบนี้แหละ งั้นกูว่าเราถ่ายตอนที่เราไปทริปนี้เลยดีป่ะ เดี๋ยวนะ แต่เราจะเดินทางกันพรุ่งนี้แล้วนะเว้ย มึงจะถ่ายไงวะ บทก็ยังไม่มีประเด็นที่วัดว่าก็ยังไม่ชัด งั้นกูขอเสนอประเด็น กูว่าเราเล่าเรื่องของคนที่หมกมุ่นกับตัวเอง จนไม่สนใจคนรอบข้างดีป่ะ โคตรดีนะโคตรอย่างนี้คนแม่งชอบสนใจตัวเองไม่ชอบสนใจคนอื่น แต่กูว่าเรามาเล่าเรื่องของคนที่สนใจคนอื่นมากเกินไป จนมันมาละเมิดสิทธิ์คนอื่นดีกว่าปะ What are you talking about, man? อันนี้กูว่าดีนะ Violating what ชอบ rights? อ้างความหวังดี แล้วก็ไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะ แต่กูว่าประเด็นกูน่าสนใจกว่านะ เพอเจอร์แล้วมึงอ่ะ มึงดิเพอเจอร์ กูน่าสนใจกว่า เชี่ย Why are they แบบ bickering? นี้มันคุ้นๆไว้วัด นั่นดิ งั้นก็เป็น2 เสียงต่อ 2 เสียง ทีนี้ก็
ขึ้นอยู่กับมึงแล้วไอ้นโมว่ามึงจะโหวตใครอ่ะ He's like, I wasn't even meant to be here, man. มึงก็เกินไปมองกูแรงขนาด I invited myself ไม่ได้ along. หรอกเอาจริงๆหัวข้อของพวกมึงอ่ะก็ดีทั้งคู่นะเว้ยเฮ้ยงั้นเอางี้ป่ะเรามาแบ่งทีมทำบทกันไอ้อักคู่กับไอ้คัน I was gonna say, I feel like you should split them up. Yeah. แล้วทีเนี้ยเราก็มาโหวตกันว่าทีมไหนเนี่ยจะเจ๋งกว่ากันโอเคป่ะได้ ของกูดีกว่า Nemo's a cutie. รอดูบททีมกู I feel like Ak's behavior, although it's a little bit frustrating, it makes sense to me. Ayan's behavior doesn't make sense to me at all. Why is he bickering back? I don't know. I don't get why he's doing that. I thought he would be like really concerned about why Ak is so upset, no? Very strange. กูเห็นพวกมึงเนี่ยกำลังตีกันอยู่กำลังแบ่งทีมทำบทกันอยู่ กูขอแบ่งห้องตามนี้แล้วกันนะไอ้อักแล้วก็ไอ้คันเดี๋ยวมึงนอนด้วยกันนะ I don't know if I like that idea. ไอ้ถั่วแล้วก็ไอ้อายเนี่ยก็นอนด้วยกัน I don't think they do either. พวกมึงมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าวะหรือว่าอยากนอนด้วยกันวะจริงๆกูเนี่ยก็หัวไอ้ถั่วแต่กูว่างานแม่งสำคัญกว่าวะ แยกกันมา2 วันไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยว So cute. แต่อาย Oh my gosh. กูไม่ยุ่งกับแฟนมึงหรอก Damn. วางไว้แล้วกัน ดึกๆอ่ะจะมีตัวอะไรมาดิ้นข้างๆมึงทำให้มึงตื่น แล้วพอมึงตื่นเช้ามานะมึงก็จะเห็นภาพน่ากลัวแบบ คนนอนน้ำลายเปื้อนแก้มอ่ะวางไว้แล้วกัน ไอ้ทัวร์คืนนี้มึงก็ทนเอาหน่อยนะ คนที่มึงจะนอนด้วยมันชอบนอนละเมอแล้วก็พอตกดึกนะมันจะนอนกลนจนมึงนอนไม่ได้มึงเตรียมที่อุดหูไว้เลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้น I feel like you guys need marriage counseling. You're talking like you've been married 40 มึง years. เนี่ยจะไม่มีแรงสันโหดเลยไป2 ห้องนี้ใช่ปะ Cute. เอาไป I need Neo in serious roles. I love him as Khan. กูกับไอ้อายไม่ได้ทะเลาะกันนะมึงคิดว่ากูดูไม่ออกเหรอที่มึงเสนอประเด็นหนังไอ้วัดอะก็เพื่อแซะอายกูเป็นเพื่อนมากี่ปีแล้วทำไมกูจะไม่รู้ Good friend though, very observant. ไม่มีอะไรหรอกมึงกูว่ามีนะก็กูบอกไม่มีอะไรไงมึงอะไปเที่ยวกับไปทัวร์มาเป็นไงบ้างวะ ก็ดีนะมึง แต่กูว่าบางครั้งอะไอ้ใครมันก็เทคแคร์กูมากเกินไปอะ Hmm. กูก็อยากให้มันรู้สึกว่ากูดูแลตัวเองได้มากกว่านี้ แล้วมึงลองบอกมันยังบางทีมันอาจจะง่ายกว่าที่มึงคิดก็ได้นะเว้ย กูก็ไม่แน่ใจเลยว่ามึง เพราะว่าปกติอะไอ้ใครมันก็เป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆกับทุกๆเรื่องอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเนี้ยมันจะโอเคเหรอวะมึง He has always been very protective. แต่ว่าแต่เรื่องกูเลยแล้วเรื่องมึงอะ All the fighting in school, มึงปล่อย right? มึงไปอักไว้อย่างงี้จริงเหรอ เดี๋ยวก็จะต้องไปต่อมหาลัยแล้วนะเว้ย เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ ไม่หรอก กูว่าอักมันน่าจะชอบมากกว่า ชอบกับผีอะไรอ่ะหลังๆมานี่ไม่ควรติงกูตลอดเลยเว้ยคุยกันไม่ถึง5 นาทีนะ Oh no. กูพอได้เก็ตฟิลมึงนะ You would think he would know Ak better than this, right? แต่กูรู้สึกว่าช่วงหลังอ่ะมีอะไรระหว่างกูกับมันเหมือนกันวะ กูว่าเม่ง2 คนเหมือนกันเว้ยไอ้ถั่วกับไอ้อายอ่ะเม่ง2 คนสนใจแต่ตัวเอง โดยเฉพาะไอ้อายนะมึงหมกมุ่นกับความคิดตัวเองสัสๆบางทีกูชวนเม่งคุยนะเม่งก็ทำเหมือนจะฟังกูแล้วเม่งก็ Dude, people forget birthdays. I know he's like your significant other, but this is one hell of a grudge to be holding. And we ain't even sure if he's really forgotten. หนังเรื่องนี้แหละมึงทำให้เม่งรู้สักทีนึงว่ามันต้องสนใจคนอื่นด้วยไม่ใช่สนใจแต่ตัวเองพูดแล้วของขึ้นวะ เย็นก่อน กูรู้แล้วมึงขึ้นจริง ไปถึงเวลานัดแล้วเล่นน้ำมันใจเย็นลงหน่อยไป No, man, the old rivalry looks back.
Hello, Khan. นี่สรุปมึงสองคนจะไม่ดีกันจริงๆใช่ไหมเนี่ยไอ้อักไอ้ไอ They have a height difference going on too, no? What, Namo? I mean, he is a height difference with everyone. You know what I mean. ตามใจพวกมึงนะ ตอนเนี้ยกูขอ Sorry, Powen, you're a cutie. Damn, KO'd. Hmm. Cute. 1 2 3เอ้ยยอดหล่อกันทุกคนตะกล้องมันเก่งว่าจริงๆนะ You are, but you're never in the pictures because you're always the one taking them. กูถ่ายพวกมึงไว้ด้วยนะ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้ละกันเผื่อพวกมึงจะเก็บเอาไว้ดูอะ แต่น่าเสียดายนะไอ้วัดที่ในเฟซไม่มีรูปมึง And what the fuck, man? Why does this always happen to me? แต่มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอวะ ถ้าตรงไหนไม่มีกูเนี่ยแสดงว่ากูอะเป็นคนถ่าย กูรู้ It's แต่ a nice way of looking at it. พวกมึงอย่าบิ้วดิวะ จบม .6 แล้วอะกูไม่รู้ว่าจะ His hair looks so good right now. No, what's hair? You just want to like run your fingers through it. พวกมึงจะลืมกูปะวะ ลืม No, poor Number. Oh. พวกเราไม่มีทางลืมกันหรอกเว้ย ไอ้วัด แล้วหนังที่มึงส่งเข้าประกวดอ่ะเขาประกาศผลเลยปะ เห็นว่างั้นนะ กูว่ายังไงหนังมึงอะก็ได้รางวัลเว้ยวัด กูไม่รู้เลยว่ะแต่ได้ก็ดี แต่กูก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วอะกูขอแค่ให้หนังที่กูทำเนี่ยมีคนดู แล้วก็เข้าใจก็พอแล้วว่ะ กูว่ามึงเตรียมงานฉลองรับรางวัลเลยดีกว่าไอ้วัดมึงได้อยู่แล้ว No. กูเลยนะ Support your friendos. แต่ว่าวันประกาศรางวัลน่ะเป็นวันเดียวกับวันเกิดไอ้อักไม่ใช่เหรอวะงั้นเอางี้ไหมวันนั้นน่ะเดี๋ยวทั้งฉลองวันเกิดไอ้อักแล้วฉลองที่ไหนไอ้วัดได้รางวัล เดี๋ยวก่อนหนังกูเนี่ยยังไม่ได้รางวัลเว้ย ฝึกถึงไหนแล้วเล่นให้ฟังหน่อยดิ กูถามมึงจริงๆนะ มึงกำลังเล่นกับความรู้สึกกูอยู่เหรอตกลงมึงอยากให้กูรักหรืออยากให้กูเกลียดมึง You're แน่ actually communicating. Thank God. It took you long enough. Okay, I can do it. I'm not gonna cry. I'm not gonna cry. Nope, I can get through any con scenes. นมเปรี้ยวดัชมิล It's fine. จอยกับทุกโมเมนต์ Especially the way he left for that phone call. I don't think Ian has forgotten. He's probably planning a surprise, right? I still don't understand the bickering though. Going along with the fighting, I feel like ไม่ยิงใคร that's โทรมา a lot. มีอะไรเปล่า แม่กูอะมีเรื่องนิดหน่อยวะ มึงโอเคปะเนี่ย เพราะว่าทีมเขียนบทของกูจะชนะทีมมึงไง ที่รัก เมื่อกี้มึง acting เหรอ He called him darling though. That was cute. ก็ฝึกอยู่อ่ะ มึงเคยได้ยินปะที่เขาบอกว่า ถ้าคนเขียนบทเข้าใจ acting บทก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วนักแสดงก็จะแสดงได้ลื่นไหลมากขึ้น มีเหตุผลนะ แต่กูว่ามึงอย่าหักโหมมากเลยดีกว่า เป็นห่วงกูดิ กูกลัวมึงเสียแรงเปล่าอ่ะ เพราะว่ายังไงทีมเขียนของกูเนี่ยก็ชนะทีม ส่วนมึงเนี่ยก็กลับไปฝึก acting นะ แล้วก็ไปเป็นพี่อาร์การละครต่อไปนะ พี่ Cute. อาร์การละครนี่ไงมึงกูเจอแล้ว
พวกที่ไม่สนใจอะไรเลยเขาเรียกว่า ignorant ส่วนใหญ่ใช้กับคนที่ไม่สนใจปัญหาอื่นๆในไทย ปรากฏชัดขึ้นในกลุ่มชาวทวิตเตอร์ที่อยากให้คนใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสาระ แทนที่จะเอาไว้ใช้แค่ระบายเรื่องราวชีวิตบ่นปัญหาที่ทำงานพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ บอกเล่าสิ่งที่อยู่ในใจอย่างไร้ขอบเขต I know a few people like ตอ that. นนี้กูเคยเป็นนะมึง Come across very self-centered. เพราะแม่งเข้าโซเชียลแล้วรู้สึกแม่งเครียดกว่าเดิมอีกว่ะ จริงว่ะนี่กูเห็นด้วย แต่กูว่าไอ้ถั่วไอ้อายอ่ะมันก็ทำเพื่อส่วนรวมเลยเว้ยไม่ได้หมกมุ่นกับเรื่องตัวเองขนาดนั้นปะวะ กูรู้นะไอ้คันกูก็ไม่ได้เขียนบทหนังเพื่อด่าพวกมันอย่างเดียว คือถ้ากูทำงั้นอ่ะกูก็ดูแบบใช้อารมณ์ส่วนตัวดิ กูอยากพูดเรื่องภาพรวมเว้ยคนต่อ กูชอบคนที่เขียนมามึง เรื่องบางเรื่องมันเอามา over PC ไม่ได้ แกจะหาโลกที่มันอุดมคติ แกก็รอไปอีกสัก 5,000-6,000 ปีแล้วกันนะ เป็นกำลังใจให้ ยังเดือด นี่ นี่แต่กูชอบอันนี้เว้ย อ่านแล้วแบบ เฮ้ยก็จริงของเขาอ่ะ เขาบอกว่า That looks ควา fun. มมหัศจรรย์ของชาวเน็ต บางพวกก็คือ PC จนโอเวอร์ จนกูอยากรู้ว่าในชีวิตเขาอ่ะ เคยพอใจกับอะไรบ้างไหม แล้วก็มีคนมาโค้ดไปว่า จ้า โอเวอร์ PC จ้า อีโก้สูงจนมองไม่เห็นความผิดตัวเองแหละ มันทันกันดีเนาะ มึงว่าคนที่แบบใส่ใจคนอื่นมากไปจนแบบเขาเผลอไป PC ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมีความสุขเปล่าวะ กูว่ามันก็ไม่ผิดนะ ก็เหมือนมึงที่เคย PC โรงเรียน แล้วก็มาคุยกับกูอะบางครั้ง มันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไหมวะ งั้นกูว่ากูคงอยากทำแค่เรื่องของคนที่แบบใส่ใจคนอื่นตลอดเวลา แล้วก็คาดหวังให้คนอื่นเป็นแบบที่ตัวเองคิด แล้วพอเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ก็เอามาทุกข์เองว่าดีปะ ก็เรื่องไอ้อักนั่นแหละ ก็ใช่อะ มึงก็รู้ว่ามันขี้น้อยใจอะแล้วมึงยังทำแบบนี้ต่อไปอีกเหรอวะ มึงนี่แม่งโคตรดื้อ Wait, how did Khan and Tura even end up in the same room? That was Khan and Tura I saw in the thumbnail, right? I hate miscommunication. This was the last series I expected to see it from too. So it's really throwing me. There's something about this that doesn't feel right to me. I don't know what it is. I feel like I'm gonna get so much hate. I don't know. There's just something... Sponsor time. Something don't feel right about the way they're handling this. I don't know. I don't know how to explain it. Is that the first time you've put on that product? Come on now. So has he genuinely forgotten, or is he planning something? I feel like either way it feels a little bit out of character for him. I feel like he wouldn't forget. So if he has, that's a bit out of character. And then I feel like if he was planning something big, he wouldn't be like antagonizing Ack this much, no? I don't know, I feel like... And then he seems genuinely like wondering why Ack is being the way he is. It's like, wouldn't you expect him to have a problem if you were pretending to forget his birthday? I don't know, something don't feel right about the way you're handling this, I don't know.
Well, at least he reached out. Unlike somebody we know. All these BL boys love their music now. Alright, come on, talk it out. I believe in you guys. I believe in the communication. I mean, okay, to be fair, Ak's never been that great at communication in the main show until, like, the end. You woke up just to come see Tua, huh? He's so happy. Cute. ติดการมีมึงนอนอยู่ข้างๆแล้วอะ กูก็เหมือนกัน แต่กูเกรงใจอายมัน มึงต้องไปเกรงใจมันหรอก มันไม่อยู่คุณไปแอบออกไปคุยกับอายอยู่ข้างนอกอะ แล้วไอ้อ่างไม่ได้งอนไอ้อายเหรอ หยุดถามเนี่ย ทำไมอ่ะ ถ้ามึงไม่หยุดพูดเนี่ยมึงจูบมึงได้ไงวะ Cute. Damn. He don't hesitate anymore, no. Proud of him. Proud of his character progress. Speaking of character progress. Come on, Ak, use your words. มันต้องเริ่มที่ขอดสิ Come on. Believe in you. Sing it if you have to. I'll deal with it. I really will. just tell him. Be like, hey, my birthday, 2 weeks. Have you forgotten? You're hurting my feelings. Oh, he looks like he wants to cry.มึงกำลังเล่นกับความรู้สึกกูอยู่เหรอ เดี๋ยวมึงก็มายั่วโมโหกู เดี๋ยวมึงก็มาทำให้กูรู้สึกดีตกลงมึงอยากให้กูรักหรืออยากให้กูเกลียดมึงกันแน่วะ ก็ต้องรักดิ มึงเป็นแฟนกูนะเว้ย แล้วทำไมมึงชอบมายั่วโมโหกูอะแล้วเวลาที่กูส่งไลน์ไปอะทำไมมึงชอบดองไลน์แล้วก็ไม่ตอบ เวลาที่กูต้องการการใส่ใจจากมึงอะมึงก็ติดเกมจนไม่สนใจกู แล้วมึงจะขุดเรื่องเก่าๆมาทำไมเนี่ย มึงเปลี่ยนไปนะ มึงรู้ตัวปะ I was just thinking that. ต้องให้กูบอกปะว่ามึงเปลี่ยนไปตรงไหนบ้างอะ มึงก็รู้ว่ากูแพ้ทางมึงจะตาย เวลามึงโกรธอะเผื่อมึงไม่รู้ตัวนะ เวลามึงงอนกูอะนะ แล้วมึงชอบทำตาแป๋วๆใส่แบบเนี้ย Dude, listen to what he is telling you. เนี่ยมึงเอาอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมึงก็ทำดีกับกู เดี๋ยวมึงก็มายั่วโมโหกูเนี่ย จุ๊บหน่อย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  Oh, I would push him in the water, I really would. หายงอนยังจูบได้ปะ ใครห้ามไว้อะ Really? You're just gonna let that go? He just completely brushed aside your feelings.
and didn't answer any of your questions. That's the end of the episode? What the fuck is that? Hello? และสำหรับรางวัลสุดท้ายได้แก่ภาพยนตร์สั้นเรื่อง แต่คำ Happy Birthday ของเราอ่ะมันจะมีความหมายนะมันต้องคำ Happy Birthday จากใครบางคน คืนนี้เขาจะมีงานปาร์ตี้ฉลอง เชี่ยนัดกับแม่ไปแล้วด้วยทำไงดีอะยังจำได้ใช่ปะ ทำได้ดิ แล้วมึงอยากรู้ปะว่าสเปคของกูอยู่ตรงไหน อาบน้ำด้วยนะอาบด้วยดิ โอ้ Ow. That preview really it went through the motions. I don't think people are gonna like my review of this. I don't know. This was this was not what I expected from this episode. I'm keeping tabs, by the way. Every time they release an OST for Our Skyy, I'm putting them in order of my favorite, of like which ones I like the most. This is the new First Cow Tongue song that was released yesterday or a couple of days ago. I like it a lot. I don't like it as much as Star in My Mind. This is very heavily auto-tuned. It kind of comes across a bit unnecessary. I don't know, because both of them can sing, as far as I know. So it seemed a bit unnecessary, but it's a very close second after the Star in My Mind OST. I have been messaged, I feel like, about this episode. I don't want any other comments affecting how I'm gonna review this, so I'm not gonna look until I'm done talking about it. Although I feel like I'm gonna get crucified. This wasn't my favorite. In fact, so far, the way it's going, this is my least favorite so far, like out of all of the Our Skyy episodes. I don't know how to explain it in a way that won't get me murdered. There was a lot of... Okay, let's talk about what I liked about it. There were a lot of really sweet moments. Ayan was, especially in the beginning, shamelessly flirting like he has done in the past. He's always been very smooth and witty with his kind of romantic lines. And that carried on, so that was good. Ak being happy and smiling is quite possibly one of my favorite things. I loved kind of seeing him be a bit more relaxed, becoming himself towards the end of the Eclipse. So seeing him just get to be himself and laugh and go camping and jump in the water and just chill out was really, really nice. Anytime he smiled, I wanted to smile too. So that was great. I love Khan. I still love Khan. I love him so much. All of the characters seem happier now that they're not at the school. So Khan, I feel like they kept him very in character with just a little bit of a happiness boost, being able to like relax and be with Tua and be himself. So he felt very in character for me. And I love Neo in a more serious role. He's great in his humorous roles as well. I feel like I just really like any role that he's been in so far that I've seen him in. But this role is quite possibly my favourite role I've seen for him so far. Seeing his soft boy look, where he's so serious and so soft and so squish. I love him so much. I really do. And I didn't cry. Oh, thank God. I saw him and I didn't cry. I'm obviously not a great fan of Tua as a character because of the way that they handled his character in the last few episodes of the Eclipse. But just like I said at the end of the Eclipse, I love Khan. And if Khan loves Tua, then what my boy wants he gets, you know, like that's fine. If Tua makes him happy, I'm not gonna sit there like grimacing through all of their scenes together. I just love Khan and I love seeing him happy no matter what that takes. So
at the end of the day, it's the series and the people who have made the series, it's their decision to gloss over the whole outing thing and the way that Tua's character was handled. It's on them. So I don't like Tua as a character, and I really, as soon as a character outs another character, I really dislike them. But if they had resolved it in some way, then I feel like maybe I'd have been able to move past it, and they didn't do that. So yeah, he's not my favorite character at all by any means. But I'm, like I said, I'm not going to sit there like cringing through all of their scenes together, because I like seeing Khan and I like seeing him happy. And at the end of the day, I think that the last few episodes of the Eclipse were just poorly handled in that sense. And that's kind of contributed to a lot of me not being able to forgive Tua. So I just don't really care when I see him on screen. I just like to see my boy Khan. It was good to see Namo. I like Namo. We've seen Powin in all 3 series so far. We've seen him in the Never Let Me Go series, in the Star in My Mind series, and in this. And he does come across like 3 different characters every time. He is a really good actor. I really like him a lot in a lot of the roles that I've seen him in. So that's cool. It was good to see Namo. We had Watt. He's doing well. I like seeing him be inspired, and for people to be mentoring him. So, what was her name? Sani? Her mentoring him, and then the senior Mork guy as well. Everyone kind of inspiring him to chase his dreams. I love that so much, considering where he was at the beginning of the Eclipse, not really feeling like he, was chasing the dream that he wanted. To see him really go for it is really, really nice. Now, what I didn't like about it, I say didn't like. I'm a bit confused. Oh man, how do I word this without getting crucified? They both have their flaws in this episode, and they both did things that I didn't really understand. But at least with Ak, it felt like it was in character, because miscommunication was his whole deal in the Eclipse. Getting him to admit his feelings for Ayan was like trying to get blood out of a stone. It was so difficult. And so it did kind of frustrate me when he's like, no, it's just another typical day, don't worry about it, there's nothing wrong, and then proceeded to like be kind of an ass for the rest of the episode and be quite stubborn and grumpy. Whereas like I said, I'm one of those people where it's like, just tell him, just say like, look, this is my birthday, have you forgotten? What's up with that? Don't lie and say, yeah, it's a typical day. It's not a typical day. And I know people are going to rush to defend him for reasons why he would say that, but like I said, in terms of his character, it makes sense. I understand it. You don't need to tell me why he's doing it. I understand him as a character. Miscommunication is his thing. I was not surprised at all. However, this man felt very, very out of character for me. No? And I'm not an expert in their characters. I've not watched The Eclipse since I first watched it in October. Like I said, I've seen bits and pieces. I've gone and rewatched certain scenes and clips while I was writing my fanfiction on them, and I've listened to the music a little bit and stuff like that. So I don't consider myself an expert in Ianology. But there was something really unsettling about the way that his character came across. It didn't feel like I was watching Ayan. I feel like we've got 2 scenarios, right? We've got the very unlikely scenario that he has actually forgotten. And I say very unlikely because it just does. It just doesn't seem like something Ayan would forget. But it also, even from the preview, like you can tell it seems very convenient, no, that he's taking these mystery phone calls. He's suddenly got an appointment with his mum when on the exact time that the party would be for Ak's birthday. Stuff like that. It definitely comes across like your typical pretend to have forgotten, but really I'm planning something extra romantic trope.
not my favorite trope in the world as it is, because as you can see from Ack's perspective, the damage done in terms of like how much you upset someone often isn't worth the payout. Right? There was a vlog that was done for Santa Earth, and it was like, I think it was Earth's birthday or something like that, or it was like the run up to his birthday for like 2 weeks or something like that. Santa kind of pretended to be really dismissive and ignore him, and it led up to like this big, really sweet moment with the surprise. And Earth was sitting there just like, I wanted to kill you. Like, he was so angry, and I was sitting there thinking like, was the payout really worth pissing him off this much? And this is the same kind of deal. It's like, you nearly made Ack cry. He was gonna cry, right? He was tearing up. Is that worth whatever reaction you get when you're like, surprise, I remembered after all, here's a big romantic gesture? I don't know if it is. And I don't feel like Ayan would be chill with like nearly making Ack cry, no? In the Eclipse, I remember saying that any time Ack cries, Ayan cries. Like, it was like their emotions were that tightly knitted together. Like, every time Ack was crying, Ayan would start crying. It was just like, I can't imagine Ayan kind of feeding into that, no? So we've got the very unlikely possibility that he forgot. That would seem very out of character, because I don't think he would forget. Or we've got the possibility, which is what I think is happening, is that he's planning a big surprise. And it just doesn't seem... I can't imagine Ayan committing to it this much. I can see all the cute bickering at the beginning. I can see all of that working out for them. They've always had that kind of banter relationship, right? But when, especially like him sitting on the pier, all of this, when he was nearly crying, and he just shushed him twice. I would have pushed him in the water. I don't know if I would have pushed him in the water, but that was my gut reaction. I was like, man, don't you shush me. Especially because it is so difficult for Ack to be open about his emotions, right? Even to Khan, earlier on, Khan was like, I know you're upset with Ayan. When you said this is exactly why you said it. This is why the whole competition thing's going on. Khan basically knew exactly what was going on, and Ack was still like, no, we're not fighting. He has such a difficult time opening up about his emotions. So for him to be this honest and be like, you're toying with my feelings right now, like, why are you doing this to me? For Ayan to like dismiss that, I feel like it doesn't feel like him. Maybe it's just his idea of like trying to cover the situation, right? He doesn't want the surprise to be ruined, so he's just like, no, shush, we can't talk about this. But it's like, your boy was nearly crying. And why Ack went for it and was like, yeah, you could kiss me. You were just about to burst into tears, sir. And then you came clean about your feelings and stuff, and he just shushed you. I wouldn't be smiling and saying, yes, you can kiss me. I'd be like, no, boy, answer my damn questions. Don't invalidate my feelings. I don't know. Something about their dynamic seems very different to how it felt in the Eclipse. And I feel like I'm wrong, and everyone loved it and thinks it's really cute, and I'm gonna get crucified as soon as this goes up. So I don't know. I'm gonna edit it and upload it and maybe not release it if I'm horribly wrong and all of Twitter is loving it. There were parts that were really sweet, and then there were parts where, like, when they were sitting at the bench and they brought up like the two ideas and things like that, it almost felt like Ayan was like picking for a fight. No, he was just like, my idea's better. And he was like riling him up. I'm like, and saying like, oh, some people care too much about other people's feelings.
I was like, what are you doing right now, man? Shut up. You're making him more upset. I feel like if Ak was being this moody and then being like, some people, they don't care enough about others, they're just so self-involved, and he deliberately looked at Ayan, right? I feel like canon in character Ayan would suddenly be like, I fucked up something. And would be trying to find out. And like I said, he knows, I think, why Ak is upset. He's not sitting there trying to work out what's wrong. I think he knows what's wrong with Ak because he's keeping it a secret and he's building to it, right? That's the only explanation I have, because in character Ayan would be all over that shit and be like, tell me what's wrong, what have I done, let's communicate. So the only reason I can think of that he's being like this is that he is trying to cover this secret planned surprise for the birthday. So he's pretending to be more emotionless than he normally would be, right? He's pretending not to notice Ak's feelings. I just don't know if he would really do that. It doesn't feel like he would really do that. No, it feels like as soon as he saw that Ak was really hurting from this, he would be like, all right, look, I was planning a surprise for you, but I'm sorry, I didn't think it would upset you this much. Like, I don't think he would really commit to it this much. Oh, Khan, my cutie. I don't know. We'll see how next episode goes. The preview looks very happy in places. Ak is smiling in most of the scenes. So I feel like whatever does happen with this birthday, it's going to work out. Ayan probably planning some big romantic gesture. Ak's probably going to love it. And they're going to get into a good place again. This episode just didn't go how I thought it would, I guess. I don't know. Anyway. That is it for episode 5 of Our Skyy, episode 1 of the Eclipse portion. I will watch episode 2 of it tomorrow, and we will say goodbye to Akayan and to Khan and to Namo. Man, Our Skyy has been a blessing, but it's also been a curse. How can you make me say goodbye to so many characters that I love? I don't even know. It's it's horrific. Every Thursday is horrific. So that is it for now. I will be back tomorrow. Yeah, top comment. People very happy. I feel like I'm in the minority about this episode. So fucking adorable. The sulking is adorable. Okay. Oh shit. I'm gonna get crucified. Oh no. Okay. Oh, that's it for now. Bye.